Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut saya akan menjelaskan prinsip penggunaan pemrograman dengan Mastercam Design X5. Apa itu Mastercam Design X5? Yaitu suatu pemrograman untuk membentuk atau membuat benda kerja yang nantinya akan dilanjutkan ke proses pemesinan CNC milling, terutama di mesin CNC Sinumerik 808D milling ya. Nah, untuk mengaktifkan ini tentu saja kita harus menekan tombol F9 untuk menampilkan sumbunya ya. Ini adalah sumbu karena nanti benda kerja akan kita tampilkan di daerah kemari ya, di kuadran 1 ya, di kuadran 1. Kemudian tampilan menu-menu yang ada ini kita akan menggunakan file ya, edit, view, analyze, create, solid, expand, machine type ya, kemudian toolpad. Ini sampai file sampai toolpad ya. Untuk mempersingkat waktu, kita akan melihat benda kerja yang akan diproses oleh menu-menu ini nanti, yaitu benda kerjanya seperti ini. Ini adalah benda kerja pandangan atas yang pertama, yang kedua pandangan samping kanan ya. Ini yang pertama kita ratakan permukaan facing ya. Untuk meratakan permukaannya dengan diameter N mil berdiameter 12 mm. Kemudian kita akan membuat mengkontur dari sini sampai kemari ya. Itu dengan diameter N mil, pisau N mil berdiameter 10 mm ya. Kemudian juga ini kita kontur dengan pisau N mil sampai kemari, ini juga dengan pisau N mil berdiameter 10 mm. Selanjutnya yaitu kita akan membuat pocket ya. Apa itu pocket? Yaitu untuk membuat kolam ya, semacam kolam di bahasa Mastercam itu ada pocket ya. Untuk membuat kolam seperti ini bisa segi 4 atau bahkan berbentuk lingkaran ya. Nantinya kita buat pocket. Ada 2 pocket di sini, pocket 1, pocket 2. Kita gunakan pisau N mil sama dengan D1T1 yaitu berdiameter 12 mm. Selanjutnya yaitu kita gunakan pisau N mil berdiameter 6 mm untuk membuat kontur ya. Bagian ini 1, 2, 3 ya. Kemudian selanjutnya juga kita akan membuat lubang yang berjumlah, ini ada jumlahnya, ada 7 ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ya. Lubang ini kita buat yang tentu saja akan didahului dengan center drillnya terlebih dahulu ya. Dengan center drill berdiameter 10 meter ya. Kita center drill ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sampai 7 ini agar apa? Agar nanti secara otomatis proses mendrilling atau pengeboran sampai kepada tapping, pembuatan semacam drat yaitu tap M5 ya, bisa menuju titik pusat ya dan presisi gitu ya, sesuai dengan gambar yang kita kehendaki, yaitu ukuran-ukuran yang sudah ada. Oke, kita tutup gambar ini dulu. Kemudian gambar itu tadi ya, kita sudah membuatnya di dalam sebuah program Mastercam ya. Ini sudah saya program dan jadi ini bentuknya seperti ini ya, bentuknya seperti ini. Nah, program-program ini ada di dalam pemrogram Mastercam ya, dengan kita jalankan yaitu di menu file ya. Kita kita tekan tombol open, kemudian kita tekan dokumen kita. Nah, kebetulan saya menaruhnya di ini, ada dokumen di Hyrule
program K5, kita panggil saja. Ya, ini program yang kita panggil, ini adalah pandangan atas. Ya. Ya. Coba kita pandangan depan ya, pandangan samping kanan ya. Yang kita butuhkan adalah pandangan 3 dimensinya ya, pandangan 3 dimensinya, karena akan kelihatan proses jalannya pisau nanti, mulai dari meratakan permukaan sampai kepada pembuatan tapping ya, M5. Ya, kita jalankan yaitu dengan menu select all operation. Ya, kita akan memilihnya semua operasi ini akan kita jalankan, yaitu select all operation. Kita tekan ini. Kemudian generate all selected operation. Kita jalankan semua metode pengoperasian ya pada benda kerja ini ya. Yaitu di menu apa tadi, kita tekan di menu generate all operation ya, berarti kita menjalankan semuanya. Kemudian kita verify selected operation, kita memverifikasikannya ya. Kita memverifikasikannya dengan cara menjalankan program ini ya. Ini ya, kita jalankan saja ya. Di sini ada perintah jalan dengan arah panah ini. Tentu saja supaya tidak terlalu cepat kita agak pelankan gitu ya, kita pelankan saja. Ini kita jalankan mulai ya. Ini adalah pisau berdiameter 12 mm meratakan permukaan ya. Kebetulan benda kerjaan sudah rata ya, tidak usah kita ratakan. Kemudian yang selanjutnya kita mengkontur ya dari sini kemari dengan pisau N-mill berdiameter 10 meter. Ya, ini pisaunya 10 mm. Kemudian yang kedua, pisau berdiameter 10 mm juga mengkontur dari sini kemari, dan selanjutnya kita membuat pocket berdiameter N-mill berdiameter 12 mm. Ini pocket 1 dan pocket 2 ya. Dan selanjutnya mengkontur dengan N-mill berdiameter 6 mm ya. Ini jadi 3 gitu. Kemudian men-center drill ya. Men-center drill ya, ini center drill 7 buah lubang. Selanjutnya kita akan mendrilling atau ngebor dengan diameter 4,2 yang menjadi cikal bakal nanti untuk membuat tapping. Dan selanjutnya kita akan mentaping M5 atau mendrat ya, membuat ulir di sini dengan M5 ya. Ya, ini sudah jadi ya. Ini sudah jadi benda kerjanya. Ini pandangan samping kanan, pandangan depan, dan ini adalah pandangan atas ya. Ini sesuai dengan gambar benda kerja yang sudah saya tampilkan tadi. Oke, terima kasih sudah melihat pengoperasian Mastercam dengan sinumerik 808D milling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.